IFM News. Lokal. Napalaos ini panagyaman ni PSSG Glyceril Valencia, Chief Police Community Affairs Office ini PNP San Nicolas, kadagiti amin anak ipagpaset ini tree planting activity iti Eladio V. Barangan Memorial Elementary School nga dadauluan ni Dr. Rolen Oracion. Kunana ati aktibidad ket managanan iti Adopt a Fruit Bearing Tree Project. Naamuan ati ahensya anak ipagpaset ini daytoy ket Menro San Nicolas, DepEd, PNP San Nicolas Advocacy Group ken share a free ride team iti Iliti San Nicolas. Imbatad na ati kayo anay mula ket 75 a mulberry, pomegranate ken calamansi. Dati activity tayo man ikatan ket may naig iti 30th PCR month celebration ket may sakadagiti aktibidades itatak dati tree planting kasi dati-dati nga partners tayo iti academe ni Ma'am Rolen specifically kasi dati adopt a tree na project na. So, nabayag since, lang, 2020, kasi nga in-start with dating activity na. Kat magusto na't agmulmula iti fruit-bearing trees. Kat isudata, da kami man itatay ito Eladio V. Barangan Memorial Elementary School. Namulong manen nga agmula kadagitay na duma-duma nga klase iti fruit-bearing. So, a total of 75 fruit-bearing trees kinaimulat at tangal daw. Kadwami dagitay advocacy group nga naduma-duma, force multipliers, women's sector, NCTAC, ken barangay base. So, kinda kayo, media, yan. So, thank you very much ta adulatay iti kapkapeng kadigiti nga activity no agbali nga success. So, kasi very timely panagtutudo so panagmumula tapos takal may tulong na taglawlaw. Mangnamnama iti PNP nga agsublinto manen iti kasto nga activity da kang runaan na iti panagmula iti kayo ken panangted iti tulong kadagiti agkasapulan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.